Омук дойдулара Саха сиригэр спорт сайдыытын сэҥээрэллэр. Бу күннэргэ Корея генеральнай консула республика спортка салалтатын кытта көрүстэ. Ыалдьыт Саха сирин спортивнай тутууларын бэлиэтээтэ, итиэннэ республикаҕа спорт сайдыытыгар улахан болҕомто уурулларын тоһоҕолоон, икки өрүт ситиһиилээх сибээһи олохтууругар этии киллэрдэ. Сиһилиэ Баһылай Посельскай. Саха Республикатын спорка министрин бастакы солбуйааччы Георгий Балашин Корея Республикатын генеральнай консула Пак Чон Намы кытта көрүстэ. Кэпсэтии ис хоһооно сүнньүнэн Саха сиригэр спорка улахан болҕомто уурулларыгар, спорка аналлаах дьоһун тутуулар баалларыгар итиэннэ Азия оҕолоро спортивнай оонньууларга туһаайылынна. Корея Республиката Азия оҕолорун күрэхтэһиилэригэр куруутун кыттыыны ылар, остуол тенниһигэр уонна тхэквондоҕа ситиһиилэрдээх. Бу да сырыыга эһиил Дьокуускайга буолар алтыс оонньууларга Саха сирэ ыҥырыыны уонна күрэхтэһиилэр балаһыанньаларын ыытан турар. Корея Республикатын оҕолорун сүүмэрдэммит хамаандалара кыттыыны ыларга бэлэмнэнэллэр. Я бы очень желал, чтобы между Республикой Саха и провинцией Канвон, может быть, и другими провинциями Республики Корея, мы смогли наладить именно обмен в области спорта. Второй основной вопрос это был у нас по подкомиссии, которая есть при Арасве. Это подкомиссии по спорту, которую инициировала Республика Саха-Якутия. Ну и, соответственно, по этой подкомиссии продвижение наших национальных видов спорта. Это масс-рестлинга, хапсагая, наших национальных прыжков. В шестых играх присутствие сборной команды Кореи, я думаю, будет. Да. Икки өрүттэр көрсүһүүлэрин сүрүн түмүгүнэн Корея Республикатын генеральнай консула спорка болҕомто баарыттан астынарын биллэрдэ, итиэннэ салгыы бииргэ үлэлээһин эйгэтин кэҥэтэргэ биир санааҕа кэлбиттэрэ буолла. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.